neẓẓu ḥebb lemluk tagi, s ciṭuḥ iẓuran qbel. Neɣ akka, Ḥmim? Voilà. Voilà. Ad neɣz agḍi-nneɣ à 60, 70 centimètres. De préférence, à peu près, ma nebɣa ad neẓẓu ttejra-nneɣ di tefsut, de préférence ad as-neɣz agḍi le mois de novembre, iwakken agḍi-nni ad yerwu aman, ad yelxes wakal-nni-ines. S lqaɛ n wegḍi, ilaq ad nexdem ciṭuḥ n wakal, 15 à 20 centimètres n wakal, avant ad nprésenter ttejra-nneɣ daxel n wegḍi. Ma yella la terre-nni est pauvre, nezmer ad as-nexdem ciṭuḥ n lcompost. D acu lcompost-nni ur ilaq ara ad itouci direct iẓuran. Alors ad as-nexdem ciṭuḥ n lcompost, sin wurawen n lcompost qbel, u ad as-nernu à peu près 10 centimètres n wakal. Lcompost nezmer ad t-naf partout, yettnuzu partout, je pense, 30 litres ixeddem 70000. Nezmer daɣen ad nexdem lcompost deg uxxam, yeshel. Yiwwas ad nexdem la vidéo, ad twalim amek i nezmer ad nexdem lcompost deg uxxam. U ad nprésenter ttejra-nneɣ ɣer daxel n wegḍi. Ɣef wakal-nni i nhegga s lqaɛ yakk d lcompost. Ad as-d-nernu akal yelhan, arma nɣumm akk bien iẓuran. Ad t-nessed ciṭuḥ i wakken ad d-yeffeɣ l'air. Ad as-d-neɣḍel ababdar-nni yakk de côté, de sorte ad nexdem agḍi bac ad tejmeɛ ttejra-nni aman. Ad as-d-neɣḍel ababdar ma yella lexla-inek d asawen, sinon ad as-d-nekkes akk di les côtés, wakken ad d-yexleq wegḍi. Juste très important, amkan n ttelqim, anda i tleqqem ttejra, jamais tɣummeḍ ddaw wakal. Ma tɣumm ddaw wakal, ad terku ttejra-nni. Melmi txedmeḍ, txedmeḍ-as agḍi, txedmeḍ-as amek ad tjemɛeḍ aman et tout. Ilaq ad as-nexdem à peu près 20 litres n waman. Voilà, bac ad tsew bien ttejra-nni, iẓuran-nni ad lesqen s akal, u l'air-nni ad d-yeffeɣ seg wakal. Dayen. Voilà. Barkat. Barkat. Voilà, tura wagi, c'est un produit, la cicatrisation. Ḥebb lemluk ma tt-tgezmeḍ. Ad s-nesreɣ ciṭuḥ lebwa, xaṭer nessenqes ciṭuḥ iẓuran bac ad teshil ad teṭṭef. Aywa. Toujours ngezzem imal. Toujours, eh. Voilà. As ciṭuḥ bac ad détail. Voilà. Hata. Mačči d mastic-nni kan normal. Yettɛawan isma ma teḥlu ttejra. Le rapide ur yettceqqiq après, walakin yeqqim toujours akka. Liquide, yak? Ha? Liquide. Liquide, mais après ad yekkaw. Ad yekkaw, ad yuɣal cwiṭ plastique. Voilà, c'est bon. C'est bon. Voilà, merci.